Oke kita contohin ya Ini lumayan juga kalau teman-teman tahu Nih saya juga baru tahu Code charger pas lagi saya pas SD ya Karena baterainya buat Tamiya Nah ini kayak gini Hai guys, kembali lagi di channel Ardia Next Kali ini saya ingin unboxing guys, kalian review uh, ini nih apa namanya ya charger ya charger dan baterai charger ya baterai yang baterai tipe AAA ya hanya tiga di tipe A. Jadi ini uh, saya beli uh, supaya menghemat aja guys karena kalau beli baterai Sekali buang, itu sayang, mendingan langsung beli uh, yang bisa dicas. Jadi, kalau habis kita bisa cas. Oke, langsung aja kita unboxing, guys ya. Oke okay, kita lihat baterainya Nah ini ada 4 WG ya Nah kalau teman-teman lihat Ini mereknya Tafware ya TAVware ya Kapasitasnya itu 1200 nah, Ini 1200 nih Ini tipenya Tipenya double A ya A nah, Ini A nih Oke okay kita lihat ini mesin chargernya seperti ini ya ini mesin chargernya 4 slot kalau di tulisan ininya ini bisa digunain di tipe AA dan AAA double A sama triple A ya terus kita lihat belakangnya ini ya sama aja ya gak ada keterangan lain mungkin oh, jadi bar... baterai charger ya jadi ini buat mesin charger oke kita coba ini ini lumayan juga kalau teman-teman tahu nih saya juga baru tahu ke charger pas lagi saya masih SD ya karena baterainya buat Tamiya nah ini kayak gini ya nah ini kayak gini loh kok coba lihat guys ini warnanya merah-merah merah ya wah berarti kalau merah-merah begini ini artinya nggak ada warna hijau nih ya nggak ada warna hijau ya berarti indikatornya merah aja nih tapi beberapa kali saya punya tuh uh, tidak ada indikator bahwa baterai ini di charge sudah full atau enggak jadi nggak ketahuan nih kita nggak tahu ya coba uh, nanti paling saya coba charge di rumah ya teman-teman kalau misalnya mau beli ya paling resikonya kalau misalnya baterai ini dua full ini indikator tetap nyala nih jadi kita nggak tahu uh, full atau enggak ini baterai ya oke okay, ini baterainya panjang ini ada kayak gini ya beberapa kali saya cek di toko online lain ininya USB nih jadi ujung-ujungnya kita harus beli chargernya lagi kalau chargernya ya tapi lebih baik langsung kayak gini aja biar kita beli per charger oke okay guys itu aja guys yang saya bisa sampaikan semoga bermanfaat jangan lupa kalau misal mau beli sesuatu cek dulu reviewannya ya jangan sampai teman-teman salah beli ya kalau salah beli sayang ya misalnya terbalikin lagi mesen lagi itu nggak bisa bisa waktu bahkan kalau minum salah beli kalau bisa di retur atau bisa balikin ya rugi teman teman ya apa pakai duit gitu udah keluar oke itu aja yang saya bisa sampaikan semoga bermanfaat salam Ardian next up